kena daru ngodi na nondaru Serekali Namaki bina bukan lep sarna na ndingi tagatiku mai na salnika kambura kena VitiFM. Okay, na Serekali ni LEWE YAVITU en Dubai ronondolo rosanga bolo ka wa. Kenda wakitu na bulai nunga lailai mai tali matani do na rara e Dubai. Bola no mua ni veisau and the saravatu indai, Viti Islandi sa deve mbue mai. Nrabu singa ni nganga e sa mai mundu ni koa. Diwana mbaki e Dubai kena bo e rusang bulu kerua. Au nanumira nangase ni randau tukuna, rawala na semboro kena mbaka tiko na iwi me bua. O wana sidi na sota wagatombo, e radharovo ni levo ngai tumbo wanrovo, e wagamatana na polo na veiveso e sadapoto, nreve na sasanga timi ni Spain e San Romo. Tubo ivalo mai na timi ni Amerika, sakitaka na nonratau anganga e na ivalo sangima. Radhola iwao na dhauravo kaya vitira, wasanga bolu kerua rosanga bolu na wuti ni Kelly sa tekewo memimira. Gimangima ni ngito wagatombo nduritu ni Sulanti. Rau vekila i moi ni rau timi vevekani. Ia na veka enda sarawa sabaka na wundi kasiraki mothe New Zealandi ke mami salola mayani. Kambaitha ke ani na quarter finala une raki ia varanise o Nanduvalo e na nona saulana. Kurei taki ulu ni ratou waka wele taka, saralai welika sara na toa ni mbera ni ra saulaka. Manumanungo na puma, sambadi rerewaki, nrebe na sasanga ni ratou a dhuru mbotolaki, rakune kalo mataindua e na kana kuitataki, vinaka radaurawau e na itavi sangaravi. Mataka i rawaka ni mbera na finala, sere ni mata ni tu ni wonga ayawa, turu ni waini mata au sasinge marawa ni landi ndamuni oviti salamata. Tabe unia ilandi cheremai matana e sambutu. Chochi na sawa ni wakadonga e wakai lutu na kurukuru. Ni motawai maitonge maimba na siviti e tabutu rutoa langata na waikoula tu dhake mai mendaro lululu. E rakaina kaboli ni nduru ni dina toso o modena dangi. Nuku ilau na wosa ni mbasuka na ilati. Au ravitake mai kandavo e na nona i wandi lawaki mera na sauriwa e na dharimba ni tirio tamani. Tomba levo kei viti ni malumu no e wakarere waki. E na sauriwa ni mata sa taiki ni mata ni dangi. Noro waka digi novo e ndau nona i wandi Filipo Mbukayaro do sambo vina ayani. Ni lindi na ia se mai ulu ni wanua enda na kinrawa. Kawekini tui wanokola mai mbukoya e mangonro mai mba. Tako sawa na toka itua mo tandu sara en reimba na vosa, the humble general, Chochi Mbosi, erndo wakatoka. Na kumbalabu sabu na parata isiwuni, yawane temba e ratumbu kasusungi. Tamanira na wikandra sa liu me kena ikuri, gi na mashe ngaho e lase nandronga o torosi ilikimi. Wararasa na bebesu enda sana nuindei. Turangan reo mai serua o suli ia woli tuewei. Ni kanalo na yawato o ngai kinda sakunei rato sauturanga mai na mosi me kena i taukein. Salutu na idengu enda dimbi enda marau. Semo nandronga i Nanduwalo mo kena i tarambu ni mau. Nduamanda nonda waka sausau vei coach o sea kolinisau. Pinaka na sema mai vei lalai nina oro e na radio da au. Sandina. Vina wale besar na kena ya mai vei lalai nina oro. Lingo mi rautika na mataka vinaka ni koa. Nondaru ya wani Serekali Namaki. Kila ni marata kisar na nganga ya mai Dubai ni vida na mbaki. Nange mai lingo matali na nganga. Ya kongon sana baka na mata ni mo ni madongo na kena mai na Cape Town Sevens. Vekem ni nandovo da tiku mai sa vanu ni vinaka. Na salnika kamburaki na VitiFM. Vina wale besar bola na mo Serekali. Ngayon bita mai. And email maria@VitiFM.